Bêguman ser babetê kupayaneyên Kendav û yariyên Duhokê û berheviyên Nasrê û hemiya şirovekarek ji Duhokê dê digel me de bît, Kahîn Fetah şirovekarê futbolê dê digel me de bîtin. Kahîn bi xêr hatî bo stûdyoyên Kurdistan 24 spêda te baş bîtin. Duhokê çawa xwe berhev kiriye? Yek ji palantiyên herî giring e, nûnerên Iraqê ne, berheviyên wan çawa bi rê ve çin ku te ji nêzîk ve berheviyên wan a dîtîne? Spêda baş Evin Xan. Rastî jî de eger sehkeyne yana Duhokê ji amadekariyê wê bo evê yariyê şên bêjîn êkî ji baştirîn amadekariya endam encam dayne eger sehkeyne çi ji layê hingavtina ve bidin zivirandina hingaftiyê yana Duhokê eger bi tenê sehkeyne Zulfiqar ma hingavtî bû yariya Evrûkê eger sehkeyne ji layê moralê ve moraleka bilind Yarîzan rahênerê diyana Duhokê hene bû bo evê yariyê demekê dirêj e rahênan têne kirin ser şêwazekî belku ev carê nîbîtin ji bo piştevanê diyana Duhokê yê encamdana yariyê guherînin mezin ser pêkhatî, ser şêwazê yariyê, ser bêjîn tektîka yariyê dê te kirin beramber yana Nasir Tebruke de. Mesûd Mîral daxwaza ji wê çendê diketin ku yariyeka hêrişberî bête encamdan, daxwaza wê çendê diketin şiyanê diyana Duhokê bêne diyarkirin di yariya Evruke de. کاک ئاین پێم بڵێ گەشبینیت بەم یاریەی دهۆک سەربکەوێت یاخود نا؟ برام li beramber Duhokê êk car tenê geşbîn nebûm beramber Duhokê gotim dê Duhok şikestinê nîtin beramber quwa cewiyet werzê borî de di ewê yariyê de Duhok serkeftinî ne ew bûm bo wane ku bawerî herdem Duhokê hebîtin bo serkeftinê. Yek ji tiştê herên xweş ên werzişê Şakir ew e ku dema te îman bi wê ya neyê hebîtin ewa tu hejê dikey yan tu dibînî yan tu berheviyên wan dibînî êdî ev dibîte palnerek piştevaniyek bo yana te jî ku tu bişê berev serkeftinê bibe yanî tu handerek bî û hezkê yanê heta bi serkevîtin te îman pê hebîtin tu şê wel یاریزانا بکەی. بەس من پرسیارەکەم لە کاک کاهین وەکو شرۆڤەکارێک بوو یانی ئەو لە نزیکەوە ئاگاداری یانەی دهۆکە وتم بزانم ئامادەکاریەکانی دهۆک گەشبینە پێی کە سەربکەوێت ئەو ئامادەکاری کردووە یانی لە ئاستی لەو ئاستەیە کە بتوانێت سەرکەوتن لە بەرامبەر نەسری ئیماراتی بەدەست بێنێت. ڕاستی دا کە ئامادەکاری ئامادەکاری bi şêwazekê gelekê baş hatîne encamdan yanî rojên borî da demekê dirêj yana Duhokê hebû xwe amade ket bo vê yariya giring ji ber ku giringtirîn yarî di qonaxa gropa da di qaremaniya Kendavê Erebî de belku yariya beramber yana Nesrê bîtin yarî yaneyek şên bêjîn ser welatên Erebî yaneyekîn gelekê bi nav û deng e û xudan hêzeka mezin e yek ji bêjîn pêştirîn yaneyê mêjûyê welatê Îmaratê bin ji ber vê çendê amadekariyên yana Duhokê demê borî de bi şêwazekê gelekê baş bûn rojane rahênan rojane bêjîn zivirîna hindek yarîzanê şingaftinê rojane bi karînana ewî şêwazî evê dê beramber yana Nesrê te encam dan. Başe Kahîn te behsa bihêziya yana Nesra Îmaratî kir bêguman hebûna rahênerekê gelek navûdeng û rahênerek ku li Ajaxê rahêneratî kiriye û hatiye Nesra Îmaratî li beramber Mesûd Mîralê dê yariyê ketin ku Mesûd Mîral jî yaneyeka niye bû wî Duhok yaneyeka niye bijîn taqîkirineka niye welatekê niye xuleka niye ev hemî dê bandora xwe li ser encamê Evrûkeyê yaneya Duhokê hebît li hemberî Nesrê. Bêguman yarî dê dê pêzeka mezin bîtin beramber yana Nasrê. Em neşên bêjîn Duhok dê te divê yariyê de û serkeftin belku dê dê pirêjeyeka mezin bo yana Duhokê bîtin. Eger em ser kaxezê berê xwe deynê dibînîn Duhok beramber tîmekê yariyê encam detin belku bihayê bêjîn nav bazarê yariyê yarîzana da yê êk yarîzan belku beramberî yana Duhokê hemiyê bîtin. Yarîzanek 3 milyon dolar û 10 milyon dolar ev yarîzane nav tîmê de hebin bêguman dê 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 yaneyeka geleka pêz bîtin. Em şên bêjîn yane wekî Nasir beramber Duhokê yariyê encam detin Duhok dê pê kolavê çendê ketin evê yariyê de şêtin tiştekî pêşkêş ketin bîte nîşanek bo yana Duhokê bo navê yana Duhokê. Eger em sehkeyne bêjîn şilayê rahênerî ve Mesûd Mîral beramber Şêrodî. Em şên bêjîn du rahênerin du sîviyêt gelekê ji yek cêwaz in. Her wekî te amaje pê dayê rahênerek li yana Ajax rahêneretî kiribû tun Hoffenheim û Twente Holandî û harîkarê rahênerî bi dil yana Barcelona nuke da. Beramber wê çend em sehkeyne CV yekê rahêner Mesûd Mîralî. Belê eger tu sehkeyet rastî da Mesûd Mîral gelek şaraza li ser evî rahênerî heye ji ber ku êkiş hevalên nêzîkê Mesûd Mîral ya Tîm Şêrot rahênerê yana Nesra Îmaratî. Li gel wê çendê jî heta ku berî yariyê bi du roja peywendiyê telefonî li gelek axiftîne û behs li wê çendê kiriye ku yariyeka dêya xweş bîtin, yariyek bîtin. Her du rahêner di pêkola wê çendê kin wek hevrikiyekê beramber êk bi rast in ji ber ku hevalên nêk bûn berî nuke her du bêjîn beramber êk nerastiyayne êkem yariye di beramber êkî encam den. Ev çende şên bêjîn herekê weko hêzekê bi xwe dane ku ez beramber yana ئیماراتی کەم کاک کاهین هەمیشە لە تۆپی پێ ئەڵێن هاندەران یاریزانی دوانزەهەمن جا تۆ پێم بڵێ وەکو شرۆڤەکارێک هاندەرانی یانەی دهۆک چۆن ئامادەکاریان کردووە بۆ یاریەکە؟ ڕاستیدا هاندەرێت یانە دهۆکێ هەردەم بەلکو ژمارە یەک بن بۆ یانە دهۆکێ بەلێت بی وەرزیدا حتا وێ گاڤێ ئەم شێن بێژین مەسعود میراڵی پشتەوانێت یانە دهۆکێت یاریگا دهۆکێدا کەیف خۆش نەکرینە یعنی تنێ سەرکەفتنە گت قارەمانیا کەنداویدا هاتیەت یاریگەها دهۆکێدا بەرامبەر وێ چەندێت خۆل عێراقیدا نەشیا سەرکەفتنێت یاریگەهێدا بینیتن شکستنەوە کەویە بوون بەلکو ji ber vê çendê em eger sehkeyne vî werzî yarîgeha Duhokê yarîgeheka xirab e eger em sehkeyne mêjûa Duhokê yarîgeha xwe da belkû şiya mezintirîn yaneyê Iraqê û heta ku ev yaneyê bêjin qaremaniyê ji derve pişikdar bûn bi rastî nîtin. Evrûke Mesûd Mîral her wekî daxwazê piştevana diket amade bin bûyê çendê qerebûa van yariyê borî biketin evê nav yarîgeha xwe da serkeftinê neşiya bînîtin. Her yariyê Duhokê şikestin jî yarîgeha Duhokê yarîgeheka bi zehmet bû bû her tîmeka pişikdar bîtin û heta dê bû Nesr jî ya bi zehmet bîtin ji ber ku eger tu بسیار بکەی جادەیا وەرزشیا Duhokê ku beramber Nesrê tîmeka pês tîmeka xudanşiyan bêjtin em çên piştevanî serkeftinê ser vê tîmê bînîn ne ku tenê bi یاریزانات ناو باشە کاکاین ئەتوانی پێم بڵێ کلیلی یانەی کلیلی سەرکەوتنی یانەی دهۆک کام یاریزانە؟ بێگومان ئەگەر ئەم سەحکەینەت بی وەرزیدا پیتەرێکش وان یاریزانە ku بیتە کلیلا سەرکەفتنێت یانە دهۆکێدا بەس ez bêjim هارون پاش پیتەر هارون جێبەجێکەرە چێکەرە و پشتینگە پیتەر بیتە تمامکەرێ ئەvê کارێت تێتە ئەنجامدان یاریە ئەڤروکەدا ژیە فەردوو یاریزانە دێ کارتێکردنا خۆ بن توێ بارێدا مە ئەڤروکە دهۆک پێ کۆڵاوێ چەندێ بکەتن پیتەر ڕەخە یاریگەهێدا پتر یە ئەکتیڤ بیتن پتر یە لێڤگ بیتن ئەڤروکە دهۆک بێژین خاڵە لاواز یەل دەف نەسرێ هەی ku تا پێت بلند و هێلاوێ بەرەوانی نەلوی ئاستیە ku bêjin wekî hêla wê ya hêrişberî hêla wê ya hêrişberî gele pêstirej ber vê çendê dihok ferd bînî باشە کاهین یاریya ڤروکەدا تا بەحسە هێلên یانە دهۆکێ کرد تا گوتی هێلا سینگی وسا ناوەڕاست وسا ڕەخێن وانە وسا تا هەمێ بەحس کرد ez ê پرسیارەکە دیشتەکەم پیتەر دنوکەدا لە ناو میدیا عراقیدا gelek têda بەحس kirin ku پاساپۆرتا وی خلاص بووە و خلاص بووی تا عراقی و هەمی تشتێک لایی بووینە کاساس دê پیتەری بانکهێش کرد چ بووی کوپا خەلیجی ئەوە دێ لە مەهاکە دیهێتە کردن و ئەگەر بانکهێشت بکات دێ مفاجئ بینیت؟ بێگومان میدیا عێراقیدا دەنگ و باس vê çendê ku Peter bêt bête daxwazkirin bo hilbijartiya Iraqê. Ez wê barê da me bûyariyên bêjin bavartinê geştina Mondiyalê ez wê barê danînim bête bangêşkirin bîtin bo qaremaniya kendavî ev yarizane bête bangêşkirin belê bûyariyên dî ya zehmet bîtin ji belkû li cihê wî hindek yarizanê dî hene et hilbijartiya Iraqê da berî nûke astekê baş pêşkêş kiriye bariyeka mezin kasas bi van yarizana detin ev nav sosyal medya û medya Iraqî da tête gotin belkû dêya cêwaz bît li ser eva naveroka babetî da tête dîtin. Vê gavê da gelek yarizan hene çi yarizanekê wekî پیتری بیتن یان جی از تشتکی دی زیده کم بو تاو کانال هوا. بله. چاودێریت ئێتە کردن سەر پیتەری و سەر. Masesî berevanê yana Dihokê belê heta vê gavê bêjin ew kesê berpirs ji wê çendê ku ku yarîzanên Iraqê nîşa Kasasî biden yan Kasas çavdêriya wa biketin. Kasas heta vê gavê nizant yarîzanekê hey Dihokê navê wî Harûn e tişêtin tiştekê baş biketin. Heta ku pisyar jê hatiye kirin Kasasî Kasasî gotiye, Ez neyê agehdar im ku yarîzanek hebî di bi navê Harûn li Dihokê de astê bilind pêşkêş ketin. Bele Ev bûye çendê diyar diketin ku ev destên Kaka Hîn, wekû zanîn yanî Dihok nûnerayetî Yekêtî Topî Pêy Îraq دەکات لەم جامە و یانەکەش خۆشبەختانە کوردییە و ئێمە هەموومان وەکوو کوردبوون شانازی پێوە ئەکەین. پێم بڵێ بەشداریکردنی یانەی دهۆک لە جامی کەنداودا چ گرنگییەک بە وەرزشی هەرێمی کوردستان دەگەیەنێت؟ یەکەم تشتش wan giringiyêt serekî ku werzişa Kurdistanê nîşa welatên kendavî bidetin. Em ji bîr nekeyn borîna 10 sala pitir ji 10 sala çi yaneyên Kurdî neşiyayne pişikdariyê qaremaniyeka ji derve da bikin. Bêguman demê ji layê cografî ve tu li deverekê bijî dewrûberên te welatên erebî bin tu di pêkolekê li nav van welata de diyar bî. Qaremaniya kendavî yekê ji wan qaremaniya Keşlayê rojnamevanî ve dibêjin ronahiyeke geleka mezin ser e û pêkola wê çendê tête kirin ev ê qaremaniyê bi şêwazekê baştir bête diyarkirin bo salên dahatî. Ji ber vê çendê amadebûna Dihokê di ev ê qaremaniyê de belkû bo Kurdistanê hemiyê bîtin ku Kurdistan bête pêşandan bo welatên erebî yan kendava erebî bête diyarkirin pitir piriyê cêwas eger em seh keyn ev kenalê di veguhastina Yariyê çi kenalên Qetarî bin yan jî rojnama Îmaratî bîtin yan ya Umanî bîtin yan heta Yemenî bîtin ev ya neyê beramber yana Dihokê kirîn belkû demê behsî Dihokê dikin Dihokê piyane na hejmêrin belkû behsî Kurdistanê bi şêwazekê giştî dikin û werzişa Kurdistanê dikin û piştevanê yana Dihok û piştevanê Kurd dikin. Ev e çende bêjin mifa gehîn te werzişa Kurdistanê bi şêwazekê giştî ku pitir ya diyar bîtin welatê dewrûber de ne bi tenê di nav xwî de bêjin em sehkeynê Dihok, Hewlêr, Newroz, Silê, Zaxo ev e bi tenê em piştevanê têk bîn belkû derkeftina vê tîmê di qaremaniyeka wisa de Baş e Kahîn. mifa bo werzişa giştî ya Herêma Kurdistanê de hebît. Em li bazarê veguhastina yarîzanan li Iraqê eger em behs dikeyn Dihok kîj yarîzanî bînîtin dê mifayê gehîn tawana li gera duwê ya xula stêrên Iraqê. Çi yarîzanek dê mifayê gehîn te yek heye destnîşan ke ku tu bijî ev yarîzane dê mifayê gehîn te Dihokê. Yan eger li vê hêlê yarîzanî bînîtin dê hêşta bijîn pêkhateya Dihokê bihêztir ketin. Ev yarîzanên te em şên bêjîn dê yana Dihokê înî din heta vê gavê bi şêwazekê dirist diyar nebûyne. Giftûgû têne kirin navbera Dihokê û evan yarîzana de bes berzene bi tenê kargeriya yanê û ew yarîzane zanin bi tenê belê ew yarîzane nabin yan bêjîn berniyaz bin seranserî Iraqê belku her wekî Pîterî bin an her wekî Masêsî bin ev yarîzanê tosa bin Dihok diyar ketin ji ber ku Dihok me nedîtiye biçîtin stêrên diyar bînîtin belku Dihok stêrê çê diketin ji ber vê çendê jî hindek yarîzan her du berevanê di rexê rastê û rexê çepê berevanê kênîvê yarîzanekî jimare 6 di nîva yarîgehê de li gel Harûnî bîtin li gel wê çendê hêrişberekê rexî Dihok çavdêriya evan bêjîn cihat ketin bo mêrkatoa zivistanê û ji bêtin yarîzana zêde ketin. Li gel wê çendê jî wek bêjîn ya pêşbînîkirî Dihok mêrkatoa zivistanê de an mêrkatoa bêtin de ew çar yarîzana bînîtin ev her çar yarîzane pişên serekî bikenit nîva duwê ya xola Iraqê de. کاک هاین حەزەکەم پەیامێک بۆ هاندەران بنێریت جا مەرج نییە ئەوەی کە بەس هاندەری یانەی دهۆکە ئەمڕۆ لەو یاریگایە ئامادە بێ باشە پێم بڵێ جارێ پێش هەموو شتێ ئایا بلیتی یاریەکە بە پارەیە یان بە free یە چیتە ژوورەوە و وەکو خۆشت چی پەیامێک بۆ هاندەران ئەگەیەنیت کە چۆن بتوانین هانی یانەی دهۆک بین و شانازیەکی گەورە بۆ ئێمە تۆمار بکات؟ Di rastî jî de her wekî te amaje pê dayî ne bi tenê handerê tiyana Duhokê an piştevanê tiyana Duhokê amade bin li evê yariyê belkû ji hemî Kurdistanê amade bin. Yariyek e beramber tîmeka bi nav û deng e gel wê çendê jî ez şên bêjîn evê yariyê de tu şê Kurdiyatiya xwe tu evê yariyê de diyar key li gel wê çendê jî te behs li bihayê pilêta kir. Pilêt bihayekê gelekê erzan têne dîtin ya şûn ve bihayê 2000 a ew bihayê hindê mezin nîne bo bo pilêta ji dergehê yarîgehê hemî bi vî şêwazî bin bi tenê dergehek nebîtin ku pilêta wî pîçek girantir bîtin eger neh dergehên dî Pilêta we bi tenê dê 2000 dînar bin. Ev e jî ne bihayekî hindê mezin e ku piştevan neşêtin bête nav yarîgehê de. Li gel wê çendê jî eger tu bêye yarîgeha Duhokê de an jî tu bêye dewrûberê yarîgeha Duhokê tindek dema de bo nimûne eger pilêt çend bihayekî giran jî bîtin kesên heyîn de ber dergehê te yarîgeha Duhokê pilêta dene piştevan ew piştevanê pare nebîtin an pê çênebîtin bête nav yarîgehê de. Yan jî kesên kargêriya yana Duhokê pêkolê dikin evan piştevana bikene jûr ve bêy beramber demê dibînin ku ku pare vênîne yan jî yarîgeh bêjîn cihê divalayên heyn di wî demî de evan kara têne encam dan. Baş e kahên Layê handera ve ku em bêjîn. Berî ez du mahek pisyar ji te bikim, de em ji bîr nekeyn li yarîgeha Duhokê sîstemekê nî jî hatiye danan ku kursî jî şakar hemî wekî reqema hatîne dirûstkirin li ser bilêtên wan her kesek dişêt bi reqemê bijîn jimara kursiya xwe biçîte jûr ve û ev ê yekê jî bibîte kiltûrek li dev me ku em jî bişên wekî welatên pêşkeftî va rêkara bigirîn. Bes ez da pisyara xwe ya du mahê gehişte bikim kahîn. Pisyara min ew e. Eger nuke Mesûd Mêralî haşte hebît tu wekî şirovekarek û guhê xwe bide te te bizanîtin çi fikreyekê ji te wergirîtin, tu dê çi nesîhetekê lêkey, çi handanekê bûkey, çi rêyekê nîşadey ku ev rûke bêjî ev e rêka serkeftina te ye li hemberî Nesra Îmaratî. Wela ep hebûna bêjîn Pîterî û Zakîrî li gel Haronî bêjîn nav yarîgehê de rêka serkeftinê ne. Ez di wê barê de me. Tenê eger min bêjîn wekî nisihetekê yan jî amojgariyekê hebitin ez tenê şên bêjim ku yanên Iraqî neşêne bi sê berevana yariyê encam den. Bizivirandin bû pêkhatiyê çar du sê êk dê gelek baştir bîtin. Wî demî de guhorînên mezin ser tîmê de têne kirin. Yek ji arîşên Duhokê ji encamên xirab ew e ku hebûna komeka mezin a erka pêk ve dine Mesûd Mîral dide yarîzanê diyana Duhokê û yarîzan neşên hemî erka pêk ve cêbecê ken. Ev çende dê bîte egerek ku ku eger hat û Mesûd Mîral pîçekê erkên xwe kêmtir lê biketin yê yarîzana nav yarîgehê de ez tu wê barê de me dê Ast baştir bîtiye ya na Duhokê? Baş e. Kahîn Fetah şirovekarê werzişî û taybet yê futbola tu digel min dabûyî zor spas bo te. Spas bo amadebûnê.